Nos ta continua cu mas informe di e reunion tumando lugar den Staten. Fraccion di PDR ta kere cu tin tres punto cu resalta den e reunion di presupuesto 2016 di Aruba, uno cu sigur mester tene cuenta cu ne. Lider di PDR ta sinti cu gobierno y e departamento consultativo di gobierno mester por yega na otro mas. Tin un diferencia di opinion entre gobierno y e departamento consultativo na Raad van Advies y tambe CAFT riba si e presupuesto cu ta realistico, y gobierno di opinion cu si, nan ta premira un crecemento economico di 2,9% y otro organo consultativo ta bisa cu no, nan ta wak eigenlijk e diferencia di opinion ta boil down na ongeveer un 50 miyon florin adicional cu si gobierno no tin rason, lo mester bay presupuesta y via e suma aki of bin cu presupuesto supletorio. Den esey tin un gobierno ta bisa no, nan kier warda pa bin claridad riba e reapertura di refineria, dus gobierno den segunda tanda mester trece claridad riba esaki pa e aspecto aki nan. E di dos ta cu nos a haci hopi pregunta pa loke ta trata e presupuesto di Ministerio di Husticia y riba cada un di nos preguntanan e contesta standard ta cu no tin fondonan aloca suficiente pa por adresa e proyectonan cu nos a puntra con para cu nan, entre otro Crime Alert, diferente proyectonan cu e minister a anuncia cu lo bin cu ne, pero cu awor cu mira resultado cu ta no tin fondo. Segun Becker, na 2012, PDR a presenta un presupuesto alternativo, pero e minister no a tene cuenta cu esaki. Nos a bin cu enmienda cu awor adopta door di gobierno, tambe cu aloca fondo pa cierto proyecto aki, entre otro pa e plan di informacion di ley di defensa propio. Anto, nos ta straño cu den un contexto na 2016, presupuesto 2016, minister 4 aña despues ta bisa no, e no tin placa disponibel pa esaki, caminda cu placa awor di nan aproba na 2012 caba. E di tres cos remarcabel ta cu con bay bin un minister di gabinete cu nan a entrega un carta di retiro entrante 1 di maart, caminda el a adresa nuebe punto, nos no sa ki puntonan aki ta, pasobra nos no tin copia di carta di retiro cu nan, pero en todo caso e nuebe puntonan aki ta afecta e maneho, pasobra con bay bin un presupuesto no solamente cifra, un presupuesto tambe ta maneho, ta dus eigenlijk con ta financia e maneho. Anto, si un minister di propio gabinete ta entrega un carta di retiro adresando nuebe punto di preocupacion, nos como parlamento tin derecho di sa kico e nuebe punto di preocupacion aki ta, pasobra nan tin un refleho riba e presupuesto aki nan. Anto, esey ta e tres den liña grandi, e tres temanan cu en todo caso nos fraccion a adresa den prome tanda. Na momento cu e minister di Husticia haya placa aproba na 2012 pa ehecuta un proyecto, e mester por demostra esaki tambe. Sin embargo, no ta sucede, segun e lider di PDR. Pa ehecuta un proyecto di informa pueblo riba e ley di defensa propio. Anto, e no a usa placa destina cu e machtiging cu el a haya. Esey nos yama onderbesteding. Anto, ora di jaarverslag, lo e no mester haya aprobacion di jaarverslag, pasobra e machtiging cu a wordo duna e no a ehecuta. Lamentablemente, en todo caso, nos a wak e jaarverslag a wordo goedgekeurd. En todo caso, como nos fraccion no a sostene. E di dos ta cu e bo tin si un minister awor cu den tratamento di presupuesto awor cu nan bisa mi no tin placa suficiente pa ehecuta mi proyectonan, anto e nan parlamento por delibera nos instrumento di mocion, nos instrumento di enmienda, y gobierno mes tambe por bin cu nota di cambio pa aloca fondonan alsnog pa e proyectonan aki, y mi ta kere cu gobierno, un gobierno cu respeta su mes, mester duna atencion esaki. Pa ATV Canal 5, Amita Farbukhot. E lider di PDR ta kere cu e cartera di husticia ta algo importante y cu mester di atencion debi cu na final di dia e seguridad di ciudadano mester por sinti su mes safe na su cas, riba caya of den su compania.